Nèka jhughân asatidhâ bhunten aghâjâ' Ji Komar. Aghâjâ', kèng ghulâ acarèta. Sanèkana ghâllu. Yâ kèng mon ta' paham, yâ kèng sara ghâllu. Engko' rèya mon kaulâ ngaghungè ghuru, ghuru mantek, bâkto morok mantek dhimèn. Al-ustadu, al-arjângu, al-laparu, ar-roko'u iku. Dhâddhi ustad rè, Cong, padâ lapar, padâ arjâng, padâ aroko' iku. Engko' nèka ghu ta' aroko', ghâruwa kabbhi ta' ustad, Cong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu, sè è bâbâ ta' ngoca' sè è bâbâ. Sè ajâwâb salam, mandhâr parèngna bânnya' rejekkèna. Mandhâr bânnya'a tanèna hasèlla. Mandhâr parèngna ojhân polè. Ma'lè panja' ta' kaddhu. Sè ajâwâb salam, mandhâr èparèngana jembhâr kaodi'na. Mandhâr atambâ'â binèna. Oh, atolè binè'an, wa. Wa, binè'an atolè kabbhi, wa. Ta' ngolok salam, ta' ajâwâb ghi' buru salamma binè'an. Burung-burung mon ajâwâb marèn, pojhina burungaghina. Iyâ, sè binè'an kèya jhughân mandhâr lakèna, mandhâr èparèngana jembhâr kèya. Mandhâr bânnya' rejekkèna. Ulang polè ghi, salam ghi. Assalamualaikum waalaikunna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wuh, ngoca' makè lem dâpor, wa. Sè ajâwâb mandhâr èparèngana lonas otangnga kabbhi. Iyâ, makè towan romana rè kabbhi, rè kabbhi. Sè ghu ta' tang-taotang kèya makè towan romana rè. Dhu' kampèngnga sapè, koncan. Poko'è dâlemman bâri' dhâbuna Kè Majâ'i. Ampon, ra, mon è dâlemman bâri' nèka pètto' sapèna sè rebbhu, ra, èko. Masa' Kè Majâ'i èngghi? Bâri' Kè Majâ'i ka Coppo' acarèta, jhâ' pètto' èko sapèna sè rebbhu. Ongghuwân, ghi. Bhujâ' kaddhu mon bâri' mantan bânnè. Rammè, adduwân pokon lomba. Mon bâdâ lomba, bâdâ lomba mantan bâri' nèka èngghi cokop è dâlemman nèka pon. Mon pètto' sè rebbhu èko, koncan. Moghâ-moghâ sadhâjâna sè ngaghungè otang sareng Allah èparèngè lonas kabbhi. Bânnè tambâ èntongngaghi, ma'lè paha lonas nèka. Assalamualaikum waalaikunna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Oke, usaha pojhi ghi sè ajâwâb ghi. Bu, mon ghellâ' ghi' partama adâ' ngèya' karoko'an kabbhi. Padâ bân sè nabbhu hadra jârèya polè. Huh, kaddhu-kaddhu, can rèng seddur ghânèka bânnè karo ghun budhu. Bugghu. Bânnè karo ghun budhu, bugghu. Dâlâ matèka ha' dâlâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ghulâ karo ghun ngabâssaghi ka tokang syuting, nèka jhâ' lesso molaè ghellâ'. Orèng enga' rèya karo ghun sè syuting, dhu, ka. Iyâ, mandhâr bânnya' ghânjhârânna sè nyuting, jârèya. Mandhâr bânnya' bhâjârânna polè. Karo ghun ghânjhârân malolo ta' ngobung jâ' dâpor rèya bi' tokang syuting. Ta' iyâ tokang syuting? Uh, enjâ' la. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâna para alim, para kèyaè, kong-langkong keluarga besar Pondok Pesantren Banyuaju. Kèyaè Mukhtar mewakili para masyayikh dari Banyuaju. Mangkèn bânnè ustad Kè Mukhtar ka'dinto, kèyaè mangkèn ka'dinto. Jhât bâkkèlla dâri kèyaè Banyuaju. Artèna, dhâggi' berkadda palaèn. Ngartè, ghi? Towan roma. Èngghi, kaulâ. Madhurâ. Dhâggi' sè dâri Banyuaju nèka, bi' maca shalawat, palaèn bân sè maca shalawat è bâbâ, ghâruwa. Ongghuwân nèka. Kè Muhtar mangkèn ka'ènto duwâ'ân, èonjhâng sebagai pengurus, èonjhâng sebagai mewakili kèyaè. Dhân kaulâ dhimèn pernah abâkkèlè Hadratus Syekh Kèyaè Ahmad Ja'far bin Abdul Wahid, molodhân, molodhân dhimèn. Dhâddhi, bi' towan romana ka'dinto sampon aèambâ', "Kamma kèyaè, Tad, mè' ta' rabu, Tad?" "Kèyaè abâkkèlè dhân kaulâ." "Oh, ongghuwân ghi, ko?" "Èngghi, ko, mangkana dhân kaulâ pas èghibâ ka attas." Èpapolong bânnè kèyaè dhâri Tèngghina, dhâri Mekkasân, dhâri Sampang, oh, polong kabbhi attas. Iyâ ta' pantes jhâ' rèng ghulâ-ghulâ orèng nga' nèka pas olong-polong bânnè kèyaè langghâr sè laèn è bâbâ, masarakat è bâbâ. Dhâddhi, sè la dâpa' kalowar orèng kabbhi, kèyaè kassa' la ghubâr kabbhi. Pas dhâri towan romana kanto, "Sènga', Tad, jhâ' palopot, Tad." "Èko, anapa?" "Sènèka dhin kèyaè, Tad, sènèka." Salim, ma. "Sènèka dhin kèyaè, Tad, sènèka dhin sampèyan, jhâ' palopot, Tad, ghi." "Bo, sanèka ghi." "Èngghi ma' lè ca'na sama ghulâ enga', ma' lè ajhâr sèpa', èko." Ma' lè ajhâr sèpa', èko. Oh, èngghi kalangkong. Dhâddhi makè bhârâr kadhâ ghulâ neng tèng duwâ'ân. Bhârâr kadhâ ghulâ neng tèng duwâ', sè rajâ'ân kaagunganna kèyaè. Kèng pas sè kènè'an nèka dhin ghulâ. Huh, palsu orèng rè ca'na ghulâ. Palsu. Kèng razekkèna orèng abâkkèlè nèka ghi, razekkèna bânnya'an bân kèyaè. Ongghuwân. Razekkèna orèng abâkkèlè kèyaè, bânnya'an bân kèyaè. Nèka barokana orèng noro' kèyaè. Ka'dinto kaulâ pas mator dâ' kèyaè. Ka'dinto tor-ator dâri towan roma. Jindung asmana. Ka'dinto tor-ator dâri towan roma. Enjâ' la razekkèna bâ'ân jârèya, èko. Dhâddhi kaulâ ollè duwâ'. Kaulâ ollè duwâ', moghâ-moghâ dhâggi' bân kèyaè, dhâggi'. Ka'dinto dâri Ji Komar, kèyaè. Oh, iyâ, jâ' dhin bâ'ân jârèya, èko, dhâggi'. Ollè duwâ'ân. Buh, dilè congngo' para rabu. Sè dhi' ghulâ neng 100. Sè dhin kèyaè, pas ghellâ' pas 1.500.000. Buh. Arèya kana' hasèlla ca'na ghulâ. Dhâddhi ghulâ ollè 1.600.000. Èsantongngèn bi' ghulâ. Sanèka. Dhâddhi jhâ' pakadhu dhâggi' Ji Komar nèka kabâgiyân. Usaha siapaghi dhâggi'. Enten nèka mangkèn nèka duwâ'ân mangkèn nèka atas nama pengurus Banyuajuh, èngghi atas nama wakil dari para masyayikh Banyuajuh. Moghâ-moghâ para masyayikh Banyuajuh ka'dinto èparèngè sehat wal afiat sareng Allah. Èngghi jhughân asatidhâ bhunten aghâjâ' Ji Komar. Aghâjâ', kèng ghulâ acarèta. Sanèkana ghâllu. Yâ kèng mon ta' paham, yâ kèng sara ghâllu. Engko' rèya pon kaulâ ngaghungè ghuru, ghuru mantek, bâkto morok mantek dhimèn. Al-ustadu, al-arjângu, al-laparu, ar-roko'u, iku. Dhâddhi ustad rè, Cong, padâ lapar, padâ arjâng, padâ aroko', iku. Congngo' nèka, ku ta' aroko', ghâruwa kabbhi ta' ustad, rè. Aroko'. Nèka. Dhâddhi, jhâ' pas sampè' dhâggi' ghubârâ ka pondhuk, pas lapar nèka. Nèka, artèna minimal ya umpamana dhâng-kodhângnga ka pakong, ka ta' dus-nodusin ghâllu. Nèka. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Suja'i Rahim Al-Mukarram, Kè Suja'i Rahim Al-Haj, pas jhughân Kè Muntaha, jhughân beliau ka'dinto, sesepuh è ka'dinto, bân jhughânan para hadirin, hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para rabu, è dhâlem pagi mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ ta' mangghi sè kacaca saèstona. Jhâ' rèng bân dâpa' ka dhâlemman kaulâ dhâddhi korban malolo. Èngghi. Dâlâ ta' onèng napa sè kacaca'a, èngghi Rasin sanèka jhughân tèghâ'ân ka ghulâ. Èngghi tèghâ'ân, malolo dâlâ bâdâ ghulâ empon sampèyan malolo, empon panjhennengngan ra èko. Dhâddhi Rasin nèko tèghâ ka ghulâ, dhalim, nah. Mon bhâsa tadi kala di ghulâ nèko dhalim Rasin nèka ka ghulâ. Ngangghuy bhâsana ghulâ dhalim. Èngghi jhâ' rèng ghulâ nèka makè la nga' nèka ngangghuy sakonè' nèndhâ'â Kanjeng Nabi makè ta' pantes. "Bil mu'minina raufur rahim." Pola mè' bisa. Kèng ta' kèra bisa makè nèndhâ'â. Sè pas samporna enga' Kanjeng Nabi, ya pola-pola mè'. Nè la toro' la Sin la tinggal samangkèn ghulâ nèka samangkèn. Èpadâremma'a bhâi bân Sin nèka ghulâ ridho sanèka. Ridho ikhlas pon napa ca'na Rasin ghulâ samangkèn nèka. Padâremma'a bhâi. Para rabu, Para asatid jhughân sè molja, para alim. Bânnya' è dâlem acara pernikahan, ka'dinto sè èdhâbuwâghi ghellâ' sareng protokoler. Buh, protokoler nèka ghulâ, ana' ghulâ kèng nè'-kènè' jhâ' sè ngopa rajâ binè' karo jhâ' dhika manto. Polana cè' nyamana ca' Arab, ongghuwân nèka. Wah, ghulâ ghellâ', buh, arèya ustad. Dhu ca'an ghulâ mon pas kèyaè pas sènga' apa ca'an ghulâ. Ustad dhu pènter ca' Arab. Buh, bânnè nèka. Nèka ghulâ kèng ghi' nè'-kènè' ghi' pautan. Èngghi. Ongghuwân, buh, ma' pènter ca' Arab, ustad ca'an ghulâ. Ca' Arab, ghulâ dâlla ta' ngartè, njo' ayartèna dâ' remma rè ca'an ghulâ, mokodhi mènta karo. Dhu ampon. Mangkana manabi ngaghungè pottra, sabâ' ka Banyuajuh. Nèka pon pènter ca' Arab. Ta' osa entar ka Saudi, tan, jhâu ghâllu. Dâmma tèman alira, pon ta' Saudi malolo bâghellâ'. Jhâ' ghi pas di Saudi, konapa cè' ghennan. Kènto mon entara ka Saudi, cokop ka Banyuajuh nèka, ghân ustadda. Ghân ustadda. Luar biasa. Bhâdhân kaulâ nyabis Kè Mokhtar sareng Kè Majâ'i sabbhânna. Dâ' Hadratus Syekh Al-Murabbi Kè Ahmad Nawawi. Nyabis luar biasa kaulâ. Artèna beliau tanpa menyebutkan èlmo, tapè dhâddhi èlmo ka bhâdhân kaulâ. Kè Majâ'i madhâbu mator, lastarè mator. Madhâbu ka dhân kaulâ. Molaè zamanna partama kalèna orèng naè' hajji dâ' ka Mekka neng Indonesia, sè ngangghuy kapal terbang, sampè' ka musibah ri'-bâri'ân kapal terbang sè jatuh ghâruwa. Sampè' sè ka musibah sè ri'-bâri'ân kapal terbang sè jatuh neng Indonesia, nèka Kèyaè Nawawi nèka èmot. Jhâ' bârâmpa kalèn karowa. Bân korbanna, bân sè odi', bân sè matè, bân pilotta ka bârâmpa karowa apal. Hu, ma' heran ghulâ ka kèyaè nèka. Masya Allah. Dhâddhi molaè taon-taon tangghâlla bulânna èngghi Kè Majâ'i èngghi. Bulânna, tangghâlla, bârâmpa kalè sè jatuh, sè salamet bârâmpa orèng, sè matè bârâmpa orèng, pas pilotta bârâmpa. Sampè' ka korban. Korbanna rèng ka'emma, rèng ka'assa, rèng ka'assa. Èmot beliau nèka. Bu, luar biasa. Èbitong jhâ' bârâmpa kalè. Mangkana ghulâ sè ta' enga' sakalè karo ghun ngèdhing neng berita ghâruwa. Èngghi. Bân taonna, para rabu. Bân taonna, bân bulânna, bân jhâmma. Tempatta bâjâtona, èmot beliau ka'dinto. Bu, anèka kejadian luar biasa, napa polè karo ghun Qur'an bân hadis, ca'an ghulâ. Èbhi dhân ghulâ, enjâ' kèyaè, ca'an luar biasa, quwwatul hifdzi, kowat, kowat ongghu. Artèna, mon sakènga beliau ka'dinto terkenal lambâ' perawi hadis, ca'èpon, dâpa' ka sè sèko. Dâpa' ka sè sèko, malarat sè loppa'na. Dâpa' ka sè sèko. Parcajâ. Buh, nèka kejadian pon bârâmpa polo taon ka samangkèn nèka. Sampè' beliau nèka ghi' èmot kabbhi bân detail-detail kejadiannya. Buh, pola jhât Imam Syafi'i nga' rèya, rè jhât ca'an ghulâ, na. Ca'an ghulâ, na, pèkkèran ghulâ. Pola jhât Imam Syafi'i nga' rèya lambâ' ca'an ghulâ, na, ghâllu. Rèng abâ' la dhu-budhu ta' èngghi. Dhâddhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto, riwayat beliau dhimèn nyabis sareng Kè Majâ'i ka'dinto. Neng pernikahan ka'dinto bânnya' sè èkarang sareng para muballigh, kadhâng, cè' bânnya'an è dhâlem nyebbhuttaghi hikmatun nikah. Tamaso' sè ghellâ' ca'èpon, sè alim nèka, sè alim. Arajhi pon, Tad? Nah, enten, no, Tad. Jhâ' anu, Tad. Duh, paya-paya, ma' dhâddhi Imam Nawawi polè, rè, kan. Arajhi, Tad, arajhi, Tad. Korang, Tad, mon ta' arajhi, Tad, makè alèm, Tad. Artèna mon orèng abhâjâng ka'dinto ta' andi' kaluwarga, ollè, mon aberjamaah, ollè 27 dârâjhât. Manabi andi' rajâ, andi' kaluwarga, berjamaahna 27 kalè. Oh, ghânèka bâ'na. Hebat mon orèng kaluwarga. Artèna lebbi siko polè alèmma. Mon samangkèn ghi' satengnga siko ghi' an. Satengnga siko. Mon arajhi pasan. Mangkana sè andi' pottra binè' nèka ghi' kakènga'èn ustad dâri Banyuajuh ka'dinto. Kakènga'èn. Mon dhi' ghulâ polana ghi' paot polana. Hikmatun nikah nèka luar biasa. Parlo hikmatun nikah. Èbahas neng ka'dimma-ka'dimma tempat para rabu. Namong sè jhârâng, sama sakalè jhârâng dibahas ka'dinto bân para penda'i bân para muballigh neng bab salaènna hikmatun nikah. Ponapa sè jhârâng dibahas? Afatun nikah. Afatun nikah. Ya. Sè èbahas malolo hikmatun nikah. Nyamana orèng akabin. Lha, sè ta' nyaman ta' èbahas sakalè. Sè ta' nyaman ta' pernah èbahas. Jhâ' toman dhâggi' dila marè qabiltu usaha alandu', dila marè qabiltu usaha ngojek, dila marè qabiltu usaha kaman-kaman, kadhâng entar ka Malaysia, kadhâng entar ka Brunei, kadhâng entar ka Sorbhâjâ. Dila marè qabiltu. Lha nèka ghi' ta' èbahas. Ghi' ta' èbahas. Sè malolo èbahas sareng Rasin. Sareng Rasin kan, wuh, nèka internasional nèka. Internasional nèka, dupa kaman-kaman. Èngghi, bi' lebbi molodhân dhi' bâ'na ollè motor nèka. Ollè motor. Kèng dâlè tanya'aghi ollè aotang raè ko. Aduh. Dhu, remmong ko sampèyan ma' bângal ghâllu. Sèttona ghi' ta' lonas aotang polè. Ghulâ parcajâ ka Allah, rajâ bhâkal èserra'ana èko. Tawakkal luar biasa, tawakkal ongghu, bhender tawakkal nèka. Afatun nikah para rabu. Hikmatun nikah, manfaatdhâ orèng-orèng akabin. Alakè, abinè, ya. Afatun nikah, cellana è dhâlem bab nikah. Cellana è dhâlem bab nikah. Nèka osa parèngè onèng jhughân. Artèna ma'lè ta' karo ghun man-nyamana malolo. Ma'lè ta' man-nyamana malolo. Artèna bâdâ pertanggungjawaban dhâri orèng lakè' ka sè binè'. Sanèka jhughân, rèng samangkèn nèka kanto mantan lakè' ghi. Mantan lakè', èngghi ta' abahas sè binè' jhâ' ghulâ ta' èonjhâng sè binè'. Nèka. Mangkèn abahas sè lakè' malolo, polana sè mangkèn sè lakè' nèka mangkèn sè ngonjhâng. Dhâddhi, afatun nikah nèka parlo jhughân. Afatun nikah cellana è dhâlem orèng nèka bab nikah. Afatun nikah, cellana anèka. Napa'an afatun nikah? Sè bânnya' èsebbhut bân para ulama, minimal, minimal, Hadratus Syekh Kiai Haji Ahmad Muhammad Hasyim Asy'ari è dhâlem kètab Dhau'ul Misbah fi Bayanin Nikah, Dhau'ul Misbah nerrangaghi tello'. Afatun nikah, tako' ta' ngartè Kè Muhammad Hasyim Asy'ari ghâruwa è Jombang. Tako' ta' ngartè. Tako' bâdâ sè anyama Asy'ari, polana è po-compo' bâdâ Asy'ari kèya tako' sè ghurèng palalang. Asy'ari tokang mecce'en mobil, bâdâ kassa. Tokang mecce'en mobil. Yâ, Syekh Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari nèka bâdâ è Jombang. Ngarang kètab nyamana Dhau'ul Misbah. Nerrangaghi bab-bab nikah èngghi sanèka, pon. Lha nerrangaghi ghânèka, afatun nikah nèka bâdâ tello'. Bâdâ tello'. Afatun nikah nèka. Lha kan cellana neng bab nikah. Hokom nikah. Lha samangkèn napa'an sè partama? Al-ula, sè partama. Al-ula al-ajzu an talabil halal. Al-ajzu an talabil halal. Lemma. Sè lakè' lemma kaangghuy nyarè rejekkè sè halal. Nèka partama. Dhâddhi, usaha mantan lakè' nèka, dâ' remma carana terro nyarèya rejekkè sè halal, mon sè haram jhâ' ma'-semma' sakalè. Ma'lè ta' dhâddhi afatun nikah, ma'lè ta' dhâddhi cellana nikah. Nyarè. Jhâ' sampè' sampèyan mantan lakè', dhâggi', manabi ampon lastarè berkeluarga, kasabbhâ jhâ' sampè' nyarè kasab sè haram. Nèka. Dhâddhi usaha, dâ' remma dhâggi' bilâ ampon berkeluarga, sè nyarè kasab, kasabbhâ dhâggi' sè èbâghiyâ kaangghuy ngèngonè kalowarghâna, sè ètangghung dhâggi' rejekkèna dhâri rejekkè sè halal. Usaha nga' ghânèka. Dhâddhi, sè partama, al-ajzu an talabil halal. Nèka sè partama. Apes kaangghuy nyarè rejekkè sè halal. Nèka. Saèngghâ ètuntut orèng lakè' ka'dinto kaangghuy ngèngonè kalowarghâna, binèna, na' potona, dhâri rejekkè sè halal, kaangghuy dhâggi' mencerminkan na' potona kalowar na' poto sè ghus-bhâghus. Mangkana du'ana ka'ènto dhâggi', moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ, khusussa sè lakè' ka'ènto, sè lakè', moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè rejekkè sè jembhâr, sè halal. Amin, korèng. Amin. Mon èttèn iyâ ènom soro ngoca' amin, ta' endâ'. Wuh, palsu ghânèka nyamana. Palsu. Amin, du'aaghi. Dhi, kènga'è mantan sè lakè' nè ghulâ ta' onèng sèra nyamana ongghu. Bukhari, ghi? Bukhari. Nèka. Dhi, moghâ-moghâ Bukhari ka'dinto, moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè ghâmpang nyarè rejekkè sè halal. Sè kadhu kalèna, ats-tsaniyah, sè kadhu kalèna. Sè kadhu kalèna, al-qusur. Al-qusur ngènthèngngaghi. Al-qusur ngènthèngngaghi kaangghuy, ponapa nyamana, kaangghuy pertanggungjawabna, pertanggungjawabna abâ'na dhibi' dâ' ka kalowarghâna bân rajina. Al-qusur 'anil qiyam bihaqqil ahli wal 'iyal. Ngènthèngngaghi kaangghuy anadhekkaghi, kaangghuy aghuna'aghi hakka dhibi', kawâjibhânna dhibi', kaangghuy nekkanè hakka dâ' ka kalowarghâ bân rajina, rajina bân kalowarghâna. La ghânèka sè penting. Saèngghâ manabi mantan lakè' ghânèka, para rabu, mantan lakè' ghânèka ampon ngaghâli dâ' ka kawâjibhânna abâ'na dhibi' sè kodhu èlaksana'aghi dâ' ka binèna, maka wâjib laksana'aghi. Ma'lè ta' anyama ngènthèngngaghi. Al-qusur 'anil qiyam bihaqqil ahli wal 'iyal. Sènga', jhâ' sampè' ngènthèngngaghi kaangghuy negghâ'aghi hakka abâ'na dhibi' sè ka rèng binè'. Karna kabânnya'an mangkèn bânnya' terjadi mafsadadda orèng berkeluarga atau mèbâ tellak. Kan ghânèka karna gara-gara bânnya'an orèng lakè' nuntut sopajâ hakka abâ'na dhibi' dilayani bân ka orèng binè'. Bâ'na tang binè, bâ'na wâjib noro' sèngko'. Sèngghâ rèng binè' kadhâng ta' kowat pas mènta cerai. Ta' kowat. Nèka. Mangkana, jhâ' nuntut sampornana kalowarga sè binè' rajina kaangghuy nyampornaaghi hakka, tapè tuntut abâ'na dhibi' kaangghuy nyampornaaghi hakka ka rèng binè'. La sè terjadi mangkèn sabhâligghâ. Polana sè anyama rèng binè' sasabâ, komba, atana' kabbhi bâdâ èocol, èlombhâr ka sabâ, èsoro panèka, èsoro panèka, ghi' soro arabât ana'na. Pas tor kadhâng nuntut rèng lakè' ghellâ' kaangghuy Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu, sè è bâbâ ta' ngoca', sè è bâbâ. Sè ajâwâb salam, mandhâr parèngna bânnya' rejekkèna. Mandhâr bânnya'a tanèna hasèlla. Mandhâr parèngna ojhân polè. Ma'lè panjhâ' ta' kaddhu. Sè ajâwâb salam, mandhâr èparèngna jembhâr kaodi'na. Mandhâr atambâ'â binèna. Oh, atolè binè'an, wa. Wa, binè'an atolè kabbhi, wa. Ta' ngolok salam, ta' ajâwâb ghi' buru salamma binè'an. Burung-burung mon ajâwâb marèn, pojhina burungaghina. Iyâ, sè binè'an kèya jhughân mandhâr lakèna, mandhâr èparèngna jembhâr kèya. Mandhâr bânnya' rejekkèna. Ulang polè ghi, salam ghi. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wuh, ngoca' makè lem dâpor, wa. Sè ajâwâb mandhâr èparèngna lonas otangnga kabbhi. Iyâ, makè towan romana rè kabbhi, rè kabbhi. Sè ghu ta' tang-taotang kèya makè towan romana rè. Dhu' kampèngnga sapè, konjhân. Poko'è dâlemman bâri' sabun kèmajâ'i. Ampon, Ra, mon è dhâlemman bâri' nèka pètto' sapèna sè rebbhu, Ra, èko. Masa' Kè Maji èngghi? Bâri' Kè Maji èkacoppo' acarèta jhâ' pètto' èko sapèna sè rebbhu ongghuwân, ghi. Bhujâ' kaddhu mon bâri' mantan bânnè. Rammè adduwân pokon lomba. Mon bâdâ lomba, bâdâ lomba mantan bâri' nèka èngghi cokop è dhâlemman nèka pon. Mon pètto' sè rebbhu èko, nya. Moghâ-moghâ sadhâjâna sè ngaghungè otang sareng Allah èparèngè lonas kabbhi. Bhâi tambhi èntongngaghi, ma'lè pahalonas nèka. Assalamualaikum waalaikunna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Oke, usaha pojhi ghi sè ajâwâb ghi. Bu, mon ghellâ' ghi' partama adâ' ngèya' karoko'an kabbhi. Padâ bân sè nebbhu hadra jârèya polè. Huh, kaddhu-kaddhu, can rèng seddur ghânèka bânnè karo ghun budhu. Bugghu. Bânnè karo ghun budhu, bugghu. Dâlâ matèka, matèka, ha, dâlâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ghulâ karo ghun ngabâssaghi ka tokang syuting, nèka jhâ' lesso molaè ghellâ'. Orèng enga' rèya karo ghun sè syuting, dhu, ka. Yâ, mandhâr bânnya' ghânjhârânna sè nyuting, jârèya. Mandhâr bânnya' bâjârânna polè. Karo ghun ghânjhârân malolo ta' ngobhung jâ' dâpor rèya, bi' tokang syuting. Ta' iyâ tokang syuting? Wuh, enjâ' la. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâna para alim, para kèyaè, kong-langkong keluarga besar Pondok Pesantren Banyuaju. Kèyaè Mokhtar mewakili para masyayikh dâri Banyuaju. Mangkèn bânnè ustad Kè Mokhtar ka'dinto, kèyaè mangkèn ka'dinto. Jhât bâkkèlla dâri kèyaè Banyuaju. Artèna, dhâggi' berkadda palaèn. Ngartè, ghi, tuan rumah? Èngghi, kaulâ Madhurâ. Dhâggi' sè dâri Banyuaju nèka, sè maca shalawat, palaèn bân sè maca shalawat è bâbâ, ghâruwa. Ongghuwân nèka. Kè Mokhtar mangkèn ka'dinto duwâ'ân, èonjhâng sebagai pengurus, èonjhâng sebagai mewakili kèyaè. Dhân kaulâ dhimèn pernah abâkkèlè Hadratus Syekh Kèyaè Ahmad Ja'far bin Abdul Wahid. Molodhân, molodhân dhimèn. Dhâddhi, bi' tuan rumana ka'dinto sampon aèambâ', "Kamma kèyaè, Tad, mè' ta' rabu, Tad?" "Kèyaè abâkkèlè dhân ghulâ." "Oh, ongghuwân ghi, ko?" "Èngghi, ko, mangkana dhân ghulâ pas èghibâ ka attas." Èpapolong bânnè kèyaè dâri Tèngghina, dâri Mekkasân, dâri Sampang, oh, apolong kabbhi attas. Iyâ ta' pantes jâ' rèng ghulâ èngghi la orèng nga' nèka pas olong-polong bânnè kèyaè langghâr sè laèn è bâbâ, masyarakat è bâbâ. Dhâddhi, sè la dâpa' kalowar orèng kabbhi, kèyaè kassa' la ghubâr kabbhi. Pas dâri tuan rumana kanto, "Sènga', Tad, jhâ' palopot, Tad." "Èko, anapa?" "Sènèka dhin kèyaè, Tad, sènèka." Salim, ma. "Sènèka dhin kèyaè, Tad, sènèka dhin sampèyan, jhâ' palopot, Tad, ghi." "Bo, sanèka, ghi." "Èngghi ma'lè ca'na sama ghulâ enga', ma'lè ajhâr sèpa', èko." Ma'lè ajhâr sèpa', èko. Oh, èngghi kalangkong. Dhâddhi, makè bhârâr kadhâ ghulâ neng tèng duwâ'ân. Bhârâr kadhâ ghulâ neng tèng duwâ', sè rajâ'ân kaagunganna kèyaè. Kèng pas sè kènè'an nèka dhin ghulâ. Huh, palsu orèng rè ca'na ghulâ. Palsu. Kèng razekkèna orèng abâkkèlè nèka ghi, razekkèna bânnya'an bân kèyaè. Ongghuwân. Razekkèna orèng abâkkèlè kèyaè, bânnya'an bân kèyaè. Nèka barokana orèng noro' kèyaè. Ka'dinto kaulâ pas mator dâ' kèyaè. Ka'dinto tor-ator dâri tuan roma. Jindung asmana. Ka'dinto tor-ator dâri tuan roma. Enjâ' la razekkèna bâ'ân jârèya, èko. Dhâddhi kaulâ ollè duwâ'. Kaulâ ollè duwâ', moghâ-moghâ dhâggi' bân kèyaè, dhâggi'. Ka'dinto dâri Ji Komar, kèyaè. Oh, iyâ, jâ' dhin bâ'ân jârèya, èko, dhâggi'. Ollè duwâ'ân. Buh, dilè congngo' para rabu. Sè dhi' ghulâ neng 100. Sè dhin kèyaè, Pa', sè ghellâ' pas 1.500.000, Bu'. Arèya kana' hasèl ajâ'ân ghulâ, dhâddhi ghulâ ollè 1.600.000. Èsantongè bi' ghulâ. Sanèka. Dhâddhi jhâ' pakadhu dhâggi' Ji Komar nèka kabâgiyân. Usaha siapaghi dhâggi'. Enten nèka mangkèn nèka duwâ'ân mangkèn nèka atas nama pengurus Banyuajuh, èngghi atas nama wakil dari para masyayikh Banyuajuh. Moga-moga para masyayikh Banyuajuh ka'dinto èparèngè sehat wal afiat sareng Allah. Èngghi jhughân asatidhâ bhunten aghâjâ' Ji Komar. Aghâjâ'. Kèng ghulâ acarèta. Sanèkana ghâllu. Yâ kèng mon ta' paham, yâ kèng sara ghâllu. Engko' rèya pon kaulâ ngaghungè ghuru, ghuru mantek, bâkto morok mantek dhimèn. Al-ustadu, al-arjângu, al-laparu, ar-roko'u iku. Dhâddhi ustad rè, Cong, padâ lapar, padâ arjâng, padâ aroko' iku. Cengngok nèka, ku ta' aroko', ghâruwa kabbhi ta' ustad, Cong. Aroko'. Nèka. Dhâddhi, jhâ' pas sampè' dhâggi' ghubârâ ka pondhuk, pas lapar nèka. Nèka, artèna minimal ya umpamana dhâng-kodhângnga ka pakong, ka ta' dus-nodusin ghâllu. Nèka. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Suja'i Rahim Al-Mukarram, Kè Suja'i Rahim Al-Haj, pas jhughân Kè Muntaha, jhughân beliau ka'dinto, sesepuh è ka'dinto, bân jhughânan para hadirin, hadirat sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Para rabu, è dhâlem pagi mangkèn ka'dinto, bâdhân kaulâ ta' mangghi sè kacaca saèstona. Jhâ' rèng bân dâpa' ka dhâlemman kaulâ dhâddhi korban malolo. Èngghi. Dâlâ ta' onèng napa sè kacaca'a, èngghi Rasin sanèka jhughân tèghâ'ân ka ghulâ. Èngghi tèghâ'ân, malolo dâlâ bâdâ ghulâ empon sampèyan malolo, empon panjhennengngan ra èko. Dhâddhi Rasin nèko tèghâ ka ghulâ, dhalim, nah. Mon bhâsa tadi kala di ghulâ nèko dhalim Rasin nèka ka ghulâ. Èngghi bhâsana ghulâ dhalim. Èngghi jhâ' rèng ghulâ nèka makè la nèka ngangghuy sakonè' nèndhâ'â Kanjeng Nabi makè ta' pantes. "Bil mu'minina ra'ufur rahim." Pola mè' bisa. Kèng ta' kèra bisa makè nèndhâ'â. Sè pas samporna enga' Kanjeng Nabi, ya pola-pola mè'. Wuh, nè, la toro' Rasin la tinggal samangkèn, ghulâ nèka samangkèn. Èpadâremma'a bhâi bân Rasin nèka ghulâ ridho sanèka. Ridho ikhlas pon, napa ca'na Rasin ghulâ samangkèn nèka. Padâremma'a bhâi. Para rabu, para asatid jhughân sè molja, para alim. Bânnya' è dhâlem acara pernikahan, ka'dinto sè èdhâbuwâghi ghellâ' sareng protokoler. Wuh, protokoler nèka ghulâ, ana' ghulâ kèng nè'-kènè' jhâ' sè ngopa rajâ binè karo jhâ' dhika mantowa, polana cè' nyamana ca' Arab, ongghuwân nèka. Wuh, ghulâ ghellâ', buh, arèya ustad. Dhu ca'na ghulâ mopa kèyaè pas enga' apa ca'na ghulâ. Ustad dhu pènter ca' Arab. Buh, bânnè nèka. Nèka ghulâ kèng ghi' nè'-kènè' ghi' pautan. Èngghi. Ongghuwân, buh, ma' pènter ca' Arab, ustad ca'na ghulâ. Ca' Arab, ghulâ dâlâ ta' ngartè, njo' ayartèna dâ' remma rè ca'na ghulâ, mokodhi mènta karo. Dhu ampon. Mangkana manabi ngaghungè pottra, sabâ' ka Banyuajuh. Nèka pon pènter ca' Arab. Ta' osa entar ka Saudi, tan, jhâu ghâllu. Dâmma tèman alira, pon ta' Saudi malolo bâghellâ'. Jhâ' ghi pas di Saudi, ponapa cè' ghennan. Kènto mon entara ka Saudi, cokop ka Banyuajuh nèka, ghân ustadda. Ghân ustadda. Luar biasa. Bhâdhân kaulâ nyabis Kè Mokhtar sareng Kè Majâ'i sabbhânna. Dâ' Hadratus Syekh Al-Murabbi Kè Ahmad Nawawi. Nyabis luar biasa kaulâ. Artèna beliau tanpa menyebutkan èlmo, tapè dhâddhi èlmo ka bhâdhân kaulâ. Kè Majâ'i madhâbu mator, lastarè mator. Madhâbu ka dhân kaulâ. Molaè zamanna partama kalèna orèng naè' hajji dâ' ka Mekka neng Indonesia, sè ngangghuy kapal terbang, sampè' ka musibâ ri'-bâri'ân kapal terbang sè jatuh ghâruwa. Sampè' sè ka musibâ sè ri'-bâri'ân kapal terbang sè jatuh neng Indonesia, nèka Kèyaè Nawawi nèka èmot. Jhâ' bârâmpa kalèn karowa. Bân korbanna, bân sè odi', bân sè matè, bân pilotta kabârâmpa karowa apal. Hu, ma' heran ghulâ ka kèyaè nèka. Masya Allah. Dhâddhi molaè taon-taon ta' sanè, tangghâlla bulânna èngghi, èngghi majâ èngghi. Bulânna, tangghâlla, bârâmpa kalè sè jatuh, sè salamet bârâmpa orèng, sè matè bârâmpa orèng, pas pilotta bârâmpa. Sampè' ka korban. Korbanna rèng ka'emma, rèng ka'assa, rèng ka'assa. Èmot beliau nèka. Bu, luar biasa. Èbitong jhâ' bârâmpa kalè. Mangkana ghulâ sè ta' enga' sakalè karo ghun ngèdhing neng berita karo. Èngghi. Bân taonna, para rabu. Bân taonna, bân bulânna, bân jhâmma. Tempatta bâjâtona, èmot beliau ka'dinto. Bu, anèka kejadian luar biasa, napa polè karo ghun Qur'an bân hadis, ca'na ghulâ. Èbidhân ghulâ, enjâ' kèyaè, ca'na luar biasa, quwwatul hifdzi, kowat, kowat ongghu. Artèna, mon sakènga beliau ka'dinto terkenal lambâ' perawi hadis, ya pon, dâpa' ka sè sèko. Dâpa' ka sè sèko, malarat sè loppa'na. Dâpa' ka sè sèko. Parcajâ. Bu, nèka kejadian pon bârâmpa polo taon ka samangkèn nèka. Sampè' beliau nèka ghi' èmot kabbhi bân detail-detail kejadiannya. Bu, polajât Imam Syafi'i nga' rèya, rèjât ca'na ghulâ, na. Ca'na ghulâ, na, pèkkèran ghulâ. Polajât Imam Syafi'i nga' rèya lambâ' ca'na ghulâ, na, ghâllu. Rèng abâ' la du-budhu ta' èngghi. Dhâddhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto, riwayat beliau dhimèn panyabis sareng kèmajâ ka'dinto. Neng pernikahan ka'dinto bânnya' sè èkarang sareng para muballigh, kadhâng, cè' bânnya'an è dhâlem nyebbhuttaghi hikmatun nikah. Tamaso' sè ghellâ' ca'èpon, sè alim nèka, sè alim. Arajhi pon, Tad? Nah, enten, no, Tad. Jhâ' anu, Tad. Duh, paya-paya, ma' dhâddhi Imam Nawawi polè rè, kan. Arajhi, Tad, arajhi, Tad. Korang, Tad, mon ta' arajhi, Tad, makè alim, Tad. Artèna mon orèng abhâjâng ka'dinto ta' andi' kaluwarga, ollè, mon aberjamaah, ollè 27 dârâjhât. Manabi andi' rajâ, andi' kaluwarga, berjamaahna 27 kalè. Oh, ghânèka bâ'na. Hebat mon orèng kaluwarga. Artèna lebbi siko polè alèmma. Mon samangkèn ghi' satengnga siko ghi'an. Satengnga siko. Mon arajhi pasan. Mangkana sè andi' pottra binè' nèka ghi' kakènga'èn ustad dâri Banyuajuh ka'dinto. Kakènga'èn. Mon dhi' ghulâ polana ghi' paot polana. Hikmatun nikah nèka luar biasa. Parlo hikmatun nikah. Èbahas neng ka'dimma tempat para rabu. Namong sè jhârâng, sama sakalè jhârâng dibahas ka'dinto bân para penda'i, bân para muballigh neng bab salaènna hikmatun nikah. Ponapa sè jhârâng dibahas? Afatun nikah. Afatun nikah. Sè èbahas malolo hikmatun nikah. Nyamana orèng akabin. Lha, sè ta' nyaman ta' èbahas sakalè. Sè ta' nyaman ta' pernah èbahas. Jhâ' toman dhâggi' dhila marè qabiltu usaha alandu', dhila marè qabiltu usaha ngojek, dhila marè qabiltu usaha kaman-kaman, kadhâng entar ka Malaysia, kadhâng entar ka Brunei, kadhâng entar ka Sorbhâjâ. Dhila marè qabiltu. Lha nèka ghi' ta' èbahas. Ghi' ta' èbahas. Sè malolo èbahas sareng Rasin. Sareng Rasin kan, wuh, nèka internasional nèka. Internasional nèka, dâpa' kaman-kaman. Èngghi, lebbi molodhân dhi' bâ'na ollè motor nèka. Ollè motor. Kèng dhili tanya'aghi ollè aotang raè ko. Aduh. Dhu, remma engko' sampèyan ma' bângal ghâllu. Sèttong ghi' ta' lonas aotang polè. Ghulâ parcajâ ka Allah, rajâ bhâkal èserra'ana èko. Tawakkal luar biasa, tawakkal ongghu, bhender tawakkal nèka. Afatun nikah, para rabu. Hikmatun nikah, manfaatta orèng-orèng akabin. Alakè, abinè, ya. Afatun nikah, cellana è dhâlem bab nikah. Cellana è dhâlem bab nikah. Nèka osa parèngè onèng jhughân. Artèna ma'lè ta' karo ghun man-nyamana malolo. Ma'lè ta' man-nyamana malolo. Artèna bâdâ pertanggungjawaban dhâri orèng lakè' ka sè ka sè binè'. Sanèka jhughân, rèng samangkèn nèka kanto mantan lakè', ghi. Mantan lakè', èngghi ta' abhâsa sè binè' jhâ' ghulâ ta' èonjhâng sè binè'. Nèka. Mangkèn abhâsa sè lakè' malolo, polana sè mangkèn sè lakè' nèka mangkèn sè ngonjhâng. Dhâddhi, afatun nikah nèka parlo jhughân. Afatun nikah cellana è dhâlem orèng nèka bab nikah. Afatun nikah, cellana anèka. Napa'an afatun nikah? Sè bânnya' èsebbhut bân para ulama, minimal, minimal, Hadratus Syekh Kiai Haji Ahmad Muhammad Hasyim Asy'ari è dhâlem kètab Dhau'ul Misbah fi Bayanin Nikah, Dhau'ul Misbah nerrangngaghi tello'. Afatun nikah, tako' ta' ngartè Kè Muhammad Hasyim Asy'ari ghâruwa è Jombang. Tako' ta' ngartè. Tako' bâdâ sè anyama Asy'ari, polana è po-compo' bâdâ Asy'ari kè tako' sè ghurèng palalang. Asy'ari tokang meccè'en mobil, bâdâ kassa'. Tokang meccè'en mobil. Yâ, Syekh Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari nèka bâdâ Jombang. Ngarang kètab nyamana Dhau'ul Misbah. Nerrangngaghi bab-bab nikah èngghi sanèka, pon. La nerrangngaghi ghânèka, afatun nikah nèka bâdâ tello'. Bâdâ tello'. Afatun nikah nèka. Lah kan cellana neng bab nikah. Hokom nikah. Lah samangkèn napa'an sè partama? Al-ula, sè partama. Al-ula al-ajzu an talabil halal. Al-ajzu an talabil halal. Lemma. Sè lakè' lemma kaangghuy nyarè rejekkè sè halal. Nèka partama. Dhâddhi, usaha mantan lakè' nèka, dâ' remma carana terro nyarèya rejekkè sè halal. Mon sè haram jhâ' ma'-semma' sakalè. Ma'lè ta' dhâddhi afatun nikah, ma'lè ta' dhâddhi cellana nikah. Nyarè. Jhâ' sampè' sampèyan mantan lakè', dhâggi', manabi ampon lastarè berkeluarga, kasabbhâ jhâ' sampè' nyarè kasab sè haram. Nèka. Dhâddhi usaha, dâ' remma dhâggi' bilâ ampon berkeluarga, sè nyarè kasab, kasabbhâ dhâggi' sè èbâghiyâ kaangghuy ngèngonè kalowarghâna, sè ètangghung dhâggi' rejekkèna dâri rejekkè sè halal. Usaha nga' ghânèka. Dhâddhi, sè partama, al-ajzu an talabil halal. Nèka sè partama. Apes kaangghuy nyarè rejekkè sè halal. Nèka. Saèngghâ ètuntut orèng lakè' ka'dinto kaangghuy ngèngonè kalowarghâna, binèna, na' potona dâri rejekkè sè halal, kaangghuy dhâggi' mencerminkan na' potona kalowar na' poto sè ghus-bhâghus. Mangkana du'ana ka'dinto dhâggi', moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ, khusussa sè lakè' ka'dinto. Sè lakè', moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè rejekkè sè jembhâr, sè halal. Amin, korèng. Amin. Mon ètèn iyâ ènom soro ngoca' amin, ta' endâ'. Wuh, palsu ghânèka nyamana. Palsu. Amin, du'aaghi. Dhâddhi kènga'è mantan sè lakè' nè ghulâ ta' onèng sèra nyamana ongghu. Bukhari, ghi? Bukhari. Nèka. Dhâddhi moghâ-moghâ Bukhari ka'dinto, moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè ghâmpang nyarè rejekkè sè halal. Sè kadhu kalèna, ats-tsaniyah, sè kadhu kalèna. Sè kadhu kalèna, al-qusur. Al-qusur ngènthèngngaghi. Al-qusur ngènthèngngaghi kaangghuy, ponapa nyamana, kaangghuy pertanggungjawabna, pertanggungjawabna abâ'na dhibi' dâ' ka kalowarghâna bân rajina. Al-qusur anil qiyam bihaqqil ahli wal iyal. Ngènthèngngaghi kaangghuy anadhekkaghi, kaangghuy aghuna'aghi hakka dhibi', kawâjibhânna dhibi', kaangghuy nekkanè hakka dâ' ka kalowarghâ bân rajina, rajina bân kalowarghâna. La ghânèka sè penting. Saèngghâ manabi mantan lakè' ghânèka, para rabu, mantan lakè' ghânèka ampon ngaghâli dâ' ka kawâjibhânna abâ'na dhibi' sè kodhu èlaksana'aghi dâ' ka binèna, maka wajib laksana'aghi. Ma'lè ta' anyama ngènthèngngaghi. Al-qusur anil qiyam bihaqqil ahli wal iyal. Sènga', jhâ' sampè' ngènthèngngaghi kaangghuy negghâ'aghi hakka bân dhibi' sè ka rèng binè'. Karna kabânnya'an mangkèn bânnya' terjadi mafsadadda orèng berkeluarga atau mèbâ tellak. Kan ghânèka karna gara-gara bânnya'an orèng lakè' nuntut sopajâ hakka bâ'na dhibi' dilayani bân ka orèng binè'. Bâ'na tang binè, bâ'na wajib noro' sèngko'. Sèngghâ rèng binè' kadhâng ta' kowat pas mènta cerai. Ta' kowat. Nèka. Mangkana, jhâ' nuntut sampornana kalowarga sè binè' rajina kaangghuy nyampornaaghi hakka, tapè tuntut abâ'na dhibi' kaangghuy nyampornaaghi hakka ka rèng binè'. La sè terjadi mangkèn sabhâligghâ. Polana sè anyama rèng binè' sassa, komba, atana' kabbhi bâdâ èocol, èlombhâr ka sabâ, èsoro panèka, èsoro panèka, ghi' soro arabât ana'an. Pas tor kadhâng nuntut rèng lakè' ghellâ' kaangghuy aghi bahwa rèng binè' andi' hak sè utama. Wuh, mon tang rèng binè' rèya, Lè', sowarghâna bâdâ neng sè lakè'. Bâ'na jhâ' kalangka ka sè lakè', abâ'na dhibi' nyakè'è malolo ka sè binè'. Ghi napa èngghi? Èngghi sè bânnya' enga' ghânèka. Saèngghâ neng Jawa Timur nèka faktorra enga' ghânèka sè palèng bânnya'. Wuh, enga' KUA nèka mangkèn ghulâ pon. Dâpa' ka KUA nèka. È KUA tadâ'. Jawa Timur nèka manabi èoladhin ghi, bânnya'an perceraian sè terjadi neng Jawa Timur oladhin ampon. Bânnya'an perceraianèpon sabâbbhâ ghânèka. Orèng lakè' bânnya' nuntut ka rèng binè' kaangghuy èlaksana'aghi hakka, kawâjibhânna. Sedangkan abâ'na dhibi' sè lakè' ta' ètuntut sama sakalè bân abâ'na dhibi' kaangghuy nyampornaaghi hakka ka orèng binè'. Ghânèka. Sèngghâ bânnya' perceraian-perceraian. Ollè 2 arè atellak, ollè 3 arè atellak, ollè sabulân atellak. Èngghi nga' ghânèka. Lha nèka ngastètè. Dhâddhi nuntut orèng lakè' ghellâ' ka hakka ghellâ', nyampornaaghi hakka abâ'na dhibi', kawâjibhânna abâ'na dhibi' kaangghuy èlaksana'aghi ka orèng binè'. Sanèka. Sehingga ketika ghânèka orèng lakè' nyampornaaghi hakka dhibi', maka dengan sendirinya orèng binè' ghellâ' bhâkal alaksana'aghi hakka orèng binè' dâ' ka orèng lakè'. Ghânèka. Artèna toro' dhâri abâ'na dhibi' ghâllu. Ghi, ngartè pon rèng dâpor karo pon. Ngabâlâ jhâ' la messa' è koncana dâpor karo. Ngabâlâ bâgiyân binè'an. Sè nomer tello'. Ats-tsalitsah. Sè nomer tello'. Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka madhâbu dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, inna min azwajikum, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuh. Fa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," hè bânnya'-bânnya' orèng sè padâ iman kabbhi, tantona kaulâ bân sampèyan tamaso' iman. Alhamdulillah, pola marè maca syahadat. Pola marè maca syahadat. Bilâ orèng maca syahadat nèka tamaso' iman. Inna min azwajikum, saongghuna satengnga dhâri tamaso' binèna bâ'na jârèya kabbhi, wa auladikum, bân na' potona bâ'na jârèya kabbhi, aduwwan lakum, arè bisa-bisa dhâddhi parantarana, dhâddhi sabâbbhâ aduwwan, moso, moso ko ghellâ'. Ponapa sè èkoca'a moso? Mosona bâ'na kabbhi. Anapa? Karna tor kadhâng ahli bân rajhi, kalowarga bân na' poto bânnya' maloppa dâ' ka Allah. Aduwwan lakum. Ponapa'a bhâi sè bisa maloppa dâ' ka Allah, jârèya mosona bâ'na. Kalabân artèyan, sacara ma'nawina, artèna jhâ' sampè' atèngghiyân to'adda ka Allah, ato'at dâ' ka kalowarga, atoro' kasennengnganna kalowarga bân na' poto, jhâ' sampè' patèngghiyân ètèmbhâng so ato'at dâ' ka Allah. Aduwwan lakum fahdharu, maka ngastètèya bâ'na kabbhi. Fahdharuhum, maka ngastètèya bâ'na kabbhi. Kaangghuy pangastètè, kaangghuy ngapolong kalowargana bân na' poto. Anapa? Fa in ta'fu, mon ompamana bâdâ kalowargana ghellâ' nyalèmpang dhâri hokom-hokomma Allah atabâ nyalèmpang dhâri atoranna bâl-kalowarga, fa in ta'fu, mon bâ'na ghellâ' nyapora, wa tasfahu, bân ta' pegghellân ka binèna bân ka na' potona ompamana bâdâ masalah, wa taghfiru, bân nyapora bâ'na kabbhi ka kalowargana bân ka na' potona, fa innallaha ghafurur rahim, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka maha nyapora, maha bellas. Dhâddhi mon bâdâ orèng mènta sapora, kodhu sapora. Ponapa saos? Mon bâdâ orèng mènta sapora, sapora. Karna hak antarana mukmin sèttona bân mukmin sèttona padâ salang sapora. Nah, ghânèka. Saèngghâ è dhâlem hal ghânèka, Al-Hadratus Syekh Kyai Hasyim Asy'ari madhâbu, sè nomer tello' rèya, "Ayyakunal ahlu wal waladu ghafilina lahu an ta'atillah." Tor kadhâng orèng bâl-kalowarga, tor kadhâng orèng bâl-kalowarga, sè nomer tello' terakhir nèka pas marè nèka, polana è dâpor karo pola ngabâlâ jhâ' ètèng-tèngngè ko. Messa'na ca' Madhurâna. Nomer tello', tor kadhâng orèng bâl-kalowarga ghânèka ngadhebbhin na' poto bân kalowarga bân rajhi, ghafilina lahu nèka maloppa ka orèng lakè' ghellâ' kaangghuy ata'at dâ' ka Allah. Jhâ' sampè', jhâ' sampè' kalowargana, rajhina panjhennengngan, na' potona panjhennengngan, jhâ' sampè' dhâddhi sabâb atabâ èdhâddhiyaghi sabâb bân panjhennengngan kaangghuy maloppa dâ' ka Allah. Karna nyèfadhin Allah ampon sakabbhiyânna bhârâng sè bisa maloppa dâ' ka sampèyan dâ' ka Allah, maloppa sampèyan dâ' ka Allah, maka ghânèka tamaso' èsèfadhin kalabân aduwwan lakum, moso è dhâlem atè. Artèna, moso ghellâ' sè bisa majhâu abâ'na dâ' ka Allah. Saèngghâ mon bâdâ ngadhebbhin ponapa kalowarga sè terjadi è dhâlem kalowarga, sè bisa, mon bâdâ ompamana ngadhebbhin masalah è dhâlem kalowarga, ghânèka terrosanna, "Fa in ta'fu," mon nyapora sampèyan, "wa tusfihu," bân sampèyan ghellâ' ta' bhendhu, ta' ghighirân, ta' peggel, "wa taghfiru," bân nyapora sampèyan, "fa innallaha ghafurur rahim." Mon ghânèka sampèyan èkalako ka kalowargana bân ka na' potona, maka sampèyan ghellâ' kènga'è bahwa Allah nèka dhâddhâ sèfat panyapora bân maha bellas. Nèka kènga'è. Èngghi. Karna tor kadhâng lakar jhut berrâ' maka nyapora nèka, jhut berrâ' nyapora. Mangkana dhâbuna kaulâ li bâ'na ngabâssaghi rabuna Habib Ali Al-Jufri dâ' ka Indonesia. Ngaghungè jhânjhi. Ngaghungè jhânjhi kalabân madhâbu dâ' ka sadhâjâna hadirin sè rabu neng majlis maulid ka'dinto, "Bâ'na ghellem mabhunga'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sè hadir dinna' kabbhi rèya ghellem kaangghuy mabhunga dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Èjâwâb bân hadirin kabbhi, "Èngghi, èngghi ghulâ ghellem." "Samih man asa'a ilaika. Kullu man asa'a ilaika. Samih kulla man asa'a ilaika." Sapora sakabbhiyânna orèng sè niyat jhubâ' dâ' ka bâ'na kabbhi, sè marè alako jhubâ' ka bâ'na kabbhi, mon terro mabhunga'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, "Samih kulla man asa'a ilaik." Sapora sapa'a bhâi sè pernah alako jhubâ' ka bâ'na. Dhâbuna Habib Ali Al-Jufri. Wah, alim beliau, kan, alim luar biasa. Alim. Dhâddhi, mon terro mabhunga'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapora. Sapora. Mangkana kaulâ èmot riwayat dâri ghuru kaulâ, Kè Ahmad Ja'far, kan serrèng madhâbu, bâdâ sala sèttongnga sahabat ècap bân Rasulullah ahli sowarghâ. Marèna sakejjhâ' aghi' dâteng ka masjid rèya orèng ahli sowarghâ. Sahabat sè laèn tanya, "Njo', sapa orèng ahli sowarghâ?" Abhâjâng, abhâjâng, marè abhâjâng, molè. Kalagghu'na madhâbu polè, "Marèna sakejjhâ' aghi' bhâkal maso' orèng ahli sowarghâ." Abhâjâng, abhâjâng sakejjhâ', molè. Nèka. Dhâddhi ta' ghâd-ghâddhân para sahabat sè laèn, akabirus sahabah sè laèn, njo' ma' curiga, ko' apa orèng sè èkalako rè neng maromana, ma' pas ècap sowarghâ bân Rasulullah. Marè ghânèka, èoladhin ka romana, namoy ngènep samalem, sala sèttongnga sahabat ghânèka, ècèk kalakowanna orèng ghellâ' ghânèka, ècèk kalakowanna orèng ghellâ', dhilâ ampon lastarè ècèk, ternyata ponapa sè èkalako panjhennengngan ma' pas sampè' sareng Rasulullah ka'dinto ècap orèng ahli sowarghâ. Bhunten kaulâ. Jhâ' rèng asolat ngala' sè biyasa. Tèdung marè abhâjâng. Sakè' sobbhuna, abhâjâng polè marè abhâjâng. Iyâ, lako-lako biyasa, nga' saperti manossa biyasa sè laèn. Artèna ketika ampon asarèna, nyo'onnaghi sapora dâ' ka sakabbhiyânna orèng sè katemmon, sè nyakè'è, bân sè pernah ngabâssaghi sè katemmon è ro' jhâlân, nyo'onnaghi saporana dhusana orèng, sakabbhiyânna ommat Islam. Ènta'aghi sapora. Orèng sè pernah nyakè'è kaulâ, ya Allah, sapora'aghi. Orèng sè pernah sala ka kaulâ, sapora'aghi dhusa-dhusana. Orèng sè pernah katemmon bân kaulâ, sapora'aghi dhusa-dhusana. Kabbhi sapora'aghi dhusa-dhusana. La ghânèka, karna bânnya'an serrèngnga orèng ghellâ' nyapora dâ' ka orèng laèn, maka ghânèka dhâddhi sabâbbhâ orèng ghellâ' ghâmpang maso' dâ' ka sowarghâ. Moghâ-moghâ sè hadir ka'dinto kabbhi, sadhâjâna, bân tuan rumah, bân sè bu'-dâpora kabbhi, moghâ-moghâ dhâddhiyâghina orèng ahli sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Kèng jhâ' kaloppaèn ghellâ'. Jhâ' kaloppaèn, kèng ghi' tadâ' parèksaan. Sè Kè Mokhtar jhâ' kaloppaèn tuan rumah nèka. Kaloppaèn polè dhâggi'. Kapan ri'-bâri'ân kaulâ bâ' èparèksa. Kaonjhângan kabbhi corong, èparèksa. Buh, ma' bâdâ kèyaè èparèksa ca'na kaulâ. Kèyaèna èparèksa. Apa ma' ghi' bânnya' orèng ghânèka? Mangkèn ghellâ' ra apa? Ghi' bhuru lam-salam, Ka'. Arapa? Lopot raè ko. Apa ma' lopot? Dâpa' ka patèhan ko sè èbâghi ko, paya orèng rè ca'na kaulâ. Dhâddhi èbâghi polè dhu, mangkana dâpa' ka patèhan, ongghu bel-tebbel bukun, pas ollè sabhuju' ghânèka pas la èbâca. Mangkana sè èkasalabât ka Olatin ghi' tako' talopot. Ka Kè Mokhtar nèka. Tako' talopot, tako', nah. Èngghi, bulân dhimèn, kaulâ Kè Wahid dhimèn. Allah yarham, radhiyallahu ta'ala anhu. Kè Wahid ka'dinto luar biasa. Halim adâ' ka orèng, luar biasa. Mantona Kè Hadratus Syekh Mansur, Kè Wahid ka'dinto. Rakana Nyai Tuan Syafi'ah Mansur. Kè Wahid ka'dinto halimaghi, Kè Wahid ka'dinto ghi' acarèta ghi' sakonè', pas marè ka'dinto. Bertamoy dâri Podai. Bertamoy dâri Podai, dâri Podai Sumenep. Ka'dinto nyabis, sè ollèya obâng 5.000 ka'dinto malarat dhimèn. Sè ollè obâng 5.000 nèka malarat. Saèngghâ kos-ongkosan jhughân malarat. Dhâddhi nyabis dâ' Kè Wahid ka'dinto. Pas obângnga sè 5.000 ka'dinto kacabis kabbhi. Dhâddhi la molèya, "Dhu, apa ya ongkos dhâggi' rèya ko?" Pas nyamator polè, "Bâdâ, Kèyaè, bâdâ è dâlem." "Napa, èko?" "Bâdâ cècèr, èko." "Oh, èngghi." Kabâlâ bân kabulâ ka'dinto. "Bâdâ napa, ghi, ma' abâli polè sampèyan?" "Anu, Kèyaè, mènta soso' cabisan sè ghellâ', èko." "Mènta soso' cabisan sè ghellâ', èko." "Soso'a bârâmpa?" "2.500, èko, ta' pa-napa, Kèyaè, èko." "Èngghi, pon, ghi' mondhut polè ka dâlem, Kèyaè, polè ghi' èparèngaghi 2.500, Kèyaè." Jhâ' mènta soso' dhâggi' jiyâ ko mara ka Kè Mokhtar, lho. Jhâ' ghi' mènta soso'. Nèka dhimèn, dhimèn, dhimèn lambâ'. Karna lambâ' nèka arghâ 5.000 kan mon 1.000 insyaallah ollè sapè lambâ' ka'dinto. Ollè sapè, ollè sapè ongghu. Artèna mon andi' pèssè 1.000 lambâ' ka'dinto, aghâbây mantan, marebbhu jhât mon lambâ' kan. Nèka 5.000, ka, mènta soso' ka Kè Wahid. Lambâ' nèka carèta. Kèng cowa'an mon è Makkasan ghi' sobung sè mènta soso' ghânèka. Rèng Podai dhimèn, dhimèn. Allah yarham. Kèng halimma kèyaè nèka nga' nèka. Halimma kèyaè. Kirana cokop bhâdhân kaulâ sè bisa sampèyaghi ka'dinto. Karna ka'dinto ampon panas. Mon marè dhâggi' acara, pa-napa nyamana, mon marè acara dhâggi', rang-sareng dhuli bukka' panjhâ' polana bânnya' kerrèng. Nèka la panas polè nèka coran. Polana mangkèn wah som mantan, wah som panjhâ' polè. Nèser sè manjhâ' sanèka. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Terakhir, mantan sè kaduwâ sareng Allah moghâ-moghâ èparèngè jembhâr kaodi'ânna. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima. Wa jama'a bainakuma fi khair. Moghâ-moghâ sareng Allah rezekkèna èparèngè lancar, èparèngè ghâmpang, rezekkè sè halal, na' potona moghâ-moghâ na' poto sè soleh bân solehah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamu alaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh.